You're 44 and monga fail. You're 44 and monga fail. ክሳብ ሕጂ ብዙሕ ጌጋ እየ ዝገብር ዘለኹ። Var snäll och rätta mig alltid. Var snäll och rätta mig alltid. በጃኻ ወይ በጃኺ እባ ኩሉ ግዜ ኣርመኒ ወይ ኣርምኒ። Vilket är ditt modersmål? Vilket är ditt modersmål? ቋንቋ ኣዴኻ ወይ ኣዴኺ እንታይ እዩ? Går ni på språkkurs? Går ni på språkkurs? ኣብ ናይ ቋንቋ ኮርስ ትኸዱ ኣለኹም ዲኹም? Vilken läromedel använder ni? Vilken läromedel använder ni? ኣየነይቲ መጽሓፍ ኢኹም ትጥቀሙ ዘለኹም? Jag kommer inte ihåg titeln. Jag kommer inte ihåg titeln. ኣርእስታ ኣይዝክራን እየ፣ ወይ ኣርእስቲ ናይታ መጽሓፍ ኣይዝክሮን እየ። Jag har glömt det. Jag har glömt det. ረሲዐያ ኣለኹ። Har du missat bussen? Har du missat bussen? ኣውቶቡስ ሓዲጋትካ ድያ? Jag har väntat en halvtimme på dig. Jag har väntat en halvtimme på dig. ፍርቂ ሰዓት ተጸብየካ ወይ ተጸብየኪ። Har du ingen mobil med dig? Har du ingen mobil med dig? ሞባይል የብልካን ወይ የብልክን ድዩ? Var punktlig nästa gång. Var punktlig nästa gång. ዝመጽእ ግዜ ኣብ ሰዓትካ ወይ ኣብ ሰዓትኪ ተረኸብ ወይ ተረኸቢ። Ta en taxi nästa gång. Ta en taxi nästa gång. ዝመጽእ ግዜ ታክሲ ውሰድ ወይ ውሰዲ። Förresten, varför är du för sent? Förresten, varför är du för sent? ብዝኾነ ስለምንታይ ኢኻ ኸ ደንጒኻ ወይ ደንጒኺ? Du har rätt i, men det har regnat mycket. Du har rätt i, men det har regnat mycket. ሓቅኻ ኣለኻ ወይ ኣለኺ፣ ግን ብጣዕሚ ብዙሕ ዝናብ እዩ ዘኒቡ። Ta med dig ett paraply nästa gång. Ta med dig ett paraply nästa gång. ኣብ ዝመጽእ ግዜ ጽላል ተማላእ ወይ ተማልኢ። Imorgon är jag ledig. Ska vi träffas? Imorgon är jag ledig. Ska vi träffas? ጽባሕ ናጻ እየ፣ ንራኸብ ዶ? Nej, tyvärr. Imorgon går det inte för mig. Nej, tyvärr. Imorgon går det inte för mig. ኖ፣ ይቕሬታ፣ ጽባሕ ኣይጥዕመንን እዩ። Har du redan stämt träff med någon? Har du redan stämt träff med någon? ምስ ካልእ ሰብ ክትራኸብ ኣቐዲምካ ወሲንካ ዲኻ? Jag föreslår att vi ses i slutet av veckan. Jag föreslår att vi ses i slutet av veckan. ብርእይቶይ ኣብ መወዳእታ ናይዛ ሰሙን ንራኸብ። Ska vi åka till stranden? Ska vi åka till stranden? ናብ ገምገም ባሕሪ ዶ ክንከይድ? Nej, vi ska åka till bergen. Nej, vi ska åka till bergen. ኖ፣ ናብቲ ጎቦ ኢና ክንከይድ። Jag hämtar upp dig hemma. Jag hämtar upp dig hemma. ካብ ገዛ ክወስደካ እየ። Du kan hämta mig vid busshållplatsen. Du kan hämta mig vid busshållplatsen. ካብቲ ፌርማታ ክትወስደኒ ትኽእል ኢኻ። Jag skulle vilja hyra en bil. Jag skulle vilja hyra en bil. ማኪና ክካረ ደልየ ነይረ። Här är mitt kontokort. Här är mitt kontokort. ኣብዚ ኣለካ ካርድ ናይ ባንክ ሕሳበይ። Här är mitt körkort. Här är mitt körkort. ኣብዚ ኣለካ ፍቓድ ናይ መምርሒ ማኪናይ። Vad finns det att se i staden? Vad finns det att se i staden? ኣብ ከተማ እንታይ ኣሎ ዝረአ? Gå i Gamla stan. Gå i Gamla stan. ናብ ጋምላ ስቶን ኪድ። Ta en rundtur genom staden. Ta en rundtur genom staden. በቲ ማእከል ከተማ ሓደ ግዜ ዙር። Älskar du mig? Älskar du mig? ተፍቅረኒ ወይ ተፍቅርኒ ዲኺ ወይ ዲኻ? Ja, jag älskar dig. Ja, jag älskar dig. እወ፣ የፍቅረካ ወይ የፍቅረኪ እየ። Men jag tvivlar på att du verkligen älskar mig. Men jag tvivlar på att du verkligen älskar mig. ግን ብሓቂ ተፍቅረኒ ዲኻ ወይ ዲኺ ይጠራጠር ኣለኹ። Jag tvivlar på att han ringer till mig. Jag tvivlar på att han ringer till mig. ክድውለለይ ድዩ ይጠራጠር ኣለኹ። Jag är osäker på om han vill gifta sig med mig. Jag är osäker på om han vill gifta sig med mig. ምሳይ ክምርዖ ከም ዝደሊ ርግጸኛ ኣይኮንኩን። Vänta tills det slutar regna. Vänta tills det slutar regna. ማይ ምህራም ክሳብ ዘቋርጾ ተጸበ። Vänta tills jag är färdig. Vänta tills jag är färdig. ክሳብ ዝውድእ ተጸበ። Jag vill träffa chefen. Jag vill träffa chefen. ነቲ ሓላፊ ክረኽቦ ደልየ ኣለኹ። Vänta tills han kommer tillbaka. Vänta tills han kommer tillbaka. ክሳብ ዝመጽእ ተጸበዮ። Jag väntar tills mitt hår är torrt. Jag väntar tills mitt hår är torrt. ጸጉረይ ክሳብ ዝነቅጽ ክጽበ እየ። Jag väntar tills filmen är slut. Jag väntar tills filmen är slut. እታ ፊልም ክሳብ እትውድእ ክጽበ እየ። Vi kör en bil till stan. Vi kör en bil till stan. ናብ ከተማ ገጽና ማኪና ክንዝውር ኢና። Jag väntar tills trafikljuset blir grönt. Jag väntar tills trafikljuset blir grönt. ናይ ትራፊክ መብራህቲ ቀጠልያ ክሳብ ዝኸውን ክጽበ እየ። Det här är ditt rum. Det här är ditt rum. እዚኣ ክፍልኻ ወይ ክፍልኺ እያ። Rummet har ingen balkong. Rummet har ingen balkong. እታ ክፍሊ ባልኮኒ የብላን። Rummet är för litet. Rummet är för litet. እታ ክፍሊ ንኡሽተይ እያ። Uppvärmningen fungerar inte. Uppvärmningen fungerar inte. እቲ መውዓዪ ኣይሰርሕን እዩ ዘሎ። Luftkonditionering fungerar inte. Luftkonditionering fungerar inte. እቲ ናይ ኣየር ኮንዲሽነር ኣይሰርሕን እዩ። Det är för dyrt. Det är för dyrt. ብጣዕሚ ክቡር እዩ። Jag tyckte inte om rummet. Jag tyckte inte om rummet. እዛ ክፍሊ ኣይፈተኽዋን። Har ni något billigare? Har ni något billigare? ገለ ካብኡ ዝሓሰረ ኣለኩም ዶ?